Ay izem yeɣli yixef-ik. Zzint fell-as tgerfiwin. Tidak n tura am zik, yeɣɣunzan tiwatriwin. Ay iseɣ tuli tikti-k, yennuga ul n tektiwin. Tenguga tasa f wul-ik, tecmumeḥ tiṭ ad t-yawin. Tennersa tiṭ ɣef tiṭ-ik, awal-ik yuɣal d aɛwin. Yuɣal d abrid n tili-k yettawin ar tudsiwin. Ay ul yeɣluli bab-ik, ucbiḥ uzur n tmiwin, iles-ik yessicbaḥ imi-k, iɣunzan ayen yerwin. Ay imzi yecbeḥ wawal-ik, usment fell-as tezhiwin. Tucbiḥt-inek tḥemmel-ik, yerɣa waḍu n tfasniwin, yerɣa waḍu n tfasniwin. Imzi yecbeḥ wawal-ik, usment fell-ak tezgiwin. Tucbiḥt-inek tḥemmel-ik, yerɣa waḍu n tfasniwin, yerɣa waḍu n tfasniwin, yerɣa waḍu n tfasniwin. Yerɣa waḍu n tfasniwin. Christophe, alors vous êtes un artiste.